Kyamugayo. Hoona shi mazima omutwe omutwe gwo gwaba guto. Kandi oza kukira kureeta ebijuma. Ruhara ku arareeta ebijuma shi tigurakire? Munonga mibi. Oba n'okutanywa maizi. Naaza agamba bashareyo akabuzi. Bashara akabuzi ohuute ahari ka supu bafunikire n'akashera. N'obutanywa mbwenu shi aka ka juice kari wagabwa okanywire nogira ngu niguza kukuruma? Ngaaha waaba nokanywa beitu hatsigarayo akandi? Obu Ruhara akaija angambire yaaba hatsigarayo akandi kanze kukareeba. Omutwe nooza kukira ku oratandike kunywa gye. Oo aha nooza kukira. Kanze kukwehendera omu kabada reero onyweho tureebe yaaba orakire. Nooza kuba gye. Kunzaniraho akanya aha mutwe akahika aha kumbonabonesa. Kunteera weena akanteera akanca ebisingo. Afarera n'ogu. Nangu tora kuya kuntangira omuhanda. Yayenda kuntangira omuhanda. Sebo, ni wogu, ni wogu. Ruhara. Ogamba ki? Ndaho sebo. Eh, norugahi? Nanduga kugurira maama wangye omubazi arwaire. Nikwo omubazi arwaire? Arwaire omutwe gumuri kubi munonga. Nabeiha. Eh. Eh, hati Ruhara, itwe nituruga omu CID office. So twa muzeeyi hiine enshonga ezi yaatugambiraho, twaba nitwenda ngu tugyende tuze aha ofiisi ogire ebi waatushoboorora otwiheho ka sitetimenti reero bwanyima oije otware emibazi ya nyoko. Haza omu bwire bwaho naho. Asa habaho kikaatiine kyabaho omuka ewe yabagambira ki? Muzeeyi hiine obushonga obu yaatugambira ni Omwana buki? yanteera tugyende munkwatire. Muzeeyi nakuteera nyowe? Tiwanteera okambuza obusinge. Hati muzeeyi reka Itwe eki tukwenda ni kimwe weza Ruhara. Nitwenda ngu tugyende tuhike aha poriisi n'akaanya kakye tukwiheho sitetimenti yaawe otugambire oku byagenda reero iwe oije otware emibazi ya nyoko. Muzeeyi nyowe narwana naiwe nyowe? Reka kutumarira obwire. Atwaza aha poriisi omu shaaha emwe nimba nagarukire. N'eshaaha ni nyingi. N'eshaaha ni nyingi n'akantu kakye nituza kwihaho sitetimenti bwanyima oije ogaruke oze omu mihanda yaawe. Hati muzeeyi reka. Itwe eki tukwenda ni kimwe weza Ruhara. Nitwenda ngu tugyende tuhike aha poriisi n'akaanya kakye tukwiheho sitetimenti yaawe otugambire oku byagenda reero iwe oije otware emibazi ya nyoko. Hataine kyaba shi waaba gyawe naakora ki? Omushaija omwana ogu yanteera. Aise ogu n'ogu akanga arikunteera kandi emibazi naabiiha. Reka kutumarira obwire. Atwaza aha poriisi omu shaaha emwe nimba naagarukire. N'eshaaha ni nyingi. N'eshaaha ni nyingi n'akantu kakye nituza kwihaho sitetimenti bwanyima oije ogaruke oze omu mihanda yaawe. Eshaaha nizigyenda, eshaaha nizigyenda. N'akaire kakye munonga. Reka kushiishira obwire Ruhara. Titwine bwire bw'okushiisha. Noomanya afande, Eh. nyowe aha poriisi tinkuza. Aa, hati Ruhara egyo enkora n'eyindi. Itwe ku tukwenda kukutwara nk'oku orikwenda, nk'oku twaba nitwenda ngu tugyende naiwe okarema, nitubaasa kukutwara omu muringo gwaitu. Mbwenu otakatutaho omutwe muhango, oikirize n'eki twagamba, tugyende aha poriisi oze kukora eki tukwenda. Waahurira? Naakubanza ntwarire maama omubazi, ku ndaagusiye mbone kwija aha Hati poriisi. Ruhara titwine bwire. Titwine bwire bw'okushiisha. Twiheho omutwe muhango. Iheho omutwe muhango. Mbere ntabagambiire. Nikwata. Hati noreeba Ruhara Kandi ahika omuka namaliriza mbwenu. Noteekwa kukutwara. Akuga omwana nosha omutwe muhango gwayeyongyera. Abaana babakabi babiri bati. Muzeeyi narwana ni. Nti wanteera. Muzeeyi narwana ni. Kamaze ngitware. Niwe wanteera. Kugambira nti tinagamba nti nituza kutambura hamwe. Kakunyankalaza mwana. Abaana Kambe mune mingi wandema. Ekindi kintu. Muzeeyi abaana nkaba. Kakunteera. Ekireetwa ki? Yanteera yamara. Garuka Garuka ngitware. Jimmy. Ai bambe, ai bambe mutankoma Reeba amazima bakorese mutankoma Ai bambe, ai bambe otankoma Reeba amazima iwe muzaaye otankoma Ai bambe, ai bambe mutankoma Reeba amazima abapolisi mutankoma Ai bambe, ai bambe otankoma. muzeeyi otankoma. Ogwo mubazi ogwo mubazi ogwa mama kare kambanze ngutware nguhe mama ona muzeeyi omu mazima nohamya narwana niwe kundabe narwana niwe kare nsasira muzeeyi kundabe narwana niwe kare nsasira muzeeyi ayibambe ayibambe mutankoma reba amazima abapolisi mutankoma ayibambe ayibambe otankoma reba amazima iwe muzeeyi otankoma ayibambe ayibambe mutankoma reba amazima abapolisi mutankoma ayibambe ayibambe otankoma reba amazima iwe muzeeyi otankoma. Mama wanje mama wanje wezarwire naba ningamba muzeeyi agura omubazi muzeeyi wanje muzeeyi wanje yangarukamu mama wanje yayenda apfa abakazi baru muzeeyi wanje yangarukamu mama wanje mama wanje yayenda afe natasiyo ndijo muzeeyi wanje yangarukamu mama wanje mama wanje yayenda afe natasiyo ndijo. Ayibambe ayibambe mutankoma reba amazima abapolisi mutankoma ayibambe ayibambe otankoma reba amazima iwe muzeeyi otankoma ayibambe ayibambe mutankoma reba amazima abapolisi mutankoma ayibambe ayibambe otankoma reba amazima iwe muzeeyi otankoma. Ona muzeeyi omazima nohamya narwana niwe kundabe narwana niwe kare nsasira muzeeyi kundabe narwana niwe kare nsasira muzeeyi. Afande, Wange emitwaro 10 yowaruga kurusiga inganda yati pande kandi sente zi naruga kufuna hati hati information ngu warusiga emitwaro 10. Hey! Zazige zati Afande niyo nani nyeyiya bribery again. Bribery afande. Towa tiyato. Towa tiyato. Afande nani nyeyiya afande nani nyeyiya abana twagaruka ishuri Yokushashurwa omushahara. Owulire nani koma. nyeyiya abana twagaruka Towa tiyato. Yabesati. school fees abana twagaruka ishuri Towa tiyato. abana banjye twagaruka ishuri abana fa Nibishusha obwire bwingi nitutraininga abantu tutraininga abantu kugira ngo tukore obwire bwa completely. Niwe again. Towa, yenguru kuba. Yabesati. afande mbadde yeyiya Hati mtimwe ni mtu mkwani bali example y'abantu. Ni wiro kuzo mu kihome horeka abantu kuba kuba barimo. Abari kurya nguzi nkiyo. Tugize kintu cyo batuma mutendera kimwe. Nutuma mutendera kimwe. Tumwe kimwe. afande ndakunteka mpingo Kile kikuze kuzampinga amakuru hati kile cyo rumuntu yamba police. Kile cyo rumuntu yamba police completely. Kile cyo rumuntu yamba police. Kile cyo rumuntu yamba police. Kile cyo rumuntu yamba police. Genda niuze mucomeka abandi. Kiro. Amaliriza kwonka. Oti wareeba. Kandi ndagaana nti emisiri mwe mugirinde abashuma tibagamaziremu. Yego. Mubiire okwo shi. Bishogo rwatanoho. Nabwo muka nashanga hataine abarumu. Kasha ari kuza bikwera kandi bera cyo wanje. Obwira mubiri wo mu wokuno yohingire. Eh. Oro. Oro. Agani. Marungi. Yawe neki. Omukazi woshika nawe nga akashasha yahikire nka. Akaba yabakubi. Kuko hatarimu mporambora. Eh. Kandi kumaze umureka twizi yanyu. Izana mutekera ka cyayi yanyu. Cyakine shonga naza kuki. Reka tushabe mu izina rya Patiri n'irya Mwana n'irya Mutima Kwera mwene. Kashe jinshone yankaye. Tutawa sister niko tukushaba. Uyo musita. Eh. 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 Reka kumpuza nimtanyire tuboga twanje. Hati noreba nko busiri bwanje obu. Hati nyina wanje akarwara kagiye kuhinga akayagugire kare. No kushobangirwa. Mwe nati nureza tuboga twanje. Ngira nyenca kare kuko nahaca akapapari ngakarya. Nanye nshobora tuboga ngira ki? Mbe ni kujya mbwene. Ninshi kandi ukuyanyi. Nyasibaje kuri kayimwe. Ninshi konyigire. Tata nabugana hariya kyojo omu muhanda nikyenda kunta omu by'omubonano. Kyareetera na tikya yanjumaho kugira ngu yanshanga nakyo kandi nyowe nantakukyenda. Kuko omwala we aho kuriye kurwa omwana kuruga mu ky'okubanza mu nasare ukahika omu kyamushanju n'omu siniya tori ntatayi wahika tokuzire kuba ekyo okukora nenki nigwo misho tariyo ki wangambire. Unashe muzeyi byafa ndumu. Nenki kandi? Unashe nukwe batwaza. Nenki? Onashiwe ukawaba omuziire murungi mazima omuziire omwana yaruga ishomero yahika nakugambira ebyamubaho wamugambira otyo onashe byafana onashe abaziire nikwo batwarize onashiwe korinarake munonga nitumanya kuku batukurize wareeba hati nk'omwana nk'ogwamugira ngu n'omwana ngu omwana ngu agyende aze kushwerwa hati Nkiza birikwera nduga omu maisho. myaka yeyegi atwara ashwerwa akiruka n'abashaija yo n'okwihamu ki Nkiza birikwera nduga omu maisho. n'okwihamu ki Omwana kinamugambira nakimanya tora ko yagenda. Byafa ndumu omwana ogu n'omwana wawe nkyenda omushitamise omuhane abaana ihanga eri turimu eri erizooba niryenda omukazi ashomire akaba roya akaba dokita niwe gyefukayo ogu noshanga wagikwasiza. Biiti we sister oyine omwana. Omwana tibyo ndikugamba tuba turiyo nitugamba aha byakomuntare wakireba reka ko omuntu arashome ku aramare kushoma akaba inginiya omu biro by'omu maisho noshanga niiwe nk'egifuka wagirigireho oshanga ori nk'omu ofiisi yeeye oshutami niiwe okizi nibakureeta amasuuti noojwara kandi nashoma akasha ori omuto omu by'abashaija atakamazire. Nduga omu maisho nkore emisiri yangye wampuza munonga. Kankirize nk'omuntu ari naaza kushoma. Okwabe nashoma naguzima nakushoma. Atasha kungamba eby'abashaija akuzire. Kashika nikwo nanigambira ati omwana mureke ashome ku aramare kushoma niiwe noija kwesiima Kiire okwo omu maisho nduga omu nk'abaziire abandi wakihurira. Ire okwo nduga omu maisho. Kare mukazi wawe omunda amukize. Ninza kumuramusa. Kare bana. Nomumanyami. Kandi kanyuma. Ndebera ogu n'obunyanja. Mwene omuntu ataraziire nabaasa ata kuza kwija kuba yaza kumuha ebiragiro waziire akatandika kumpa ebiragiro ebitiine omugasho omuntu arakibona. Ntaraka y'ishomero ninyenda kureeba uko. Ai mama. Urahora namutuma omubazi omwojo wange. Yaza kureeta omubazi? Nko yaburirayo tatwiza. Hati onashe. Omutwe gundukuba ishomero ndy'omutwe omwana wange. Nigukikusasa munonga. Iwe ko omuntu ari? Eswe nkazi. Twakushemerwa. Yego nangwa. Aisha kyakwiha ishomero niki? Kashi mama yarwire narahuka Ah, ogu nikira mukazi nimwerwariza. Ntakukimanya. Rugayo torikumubaasa guniye ndikumwerwariza. Pisha abaana abo mwikiwe kimwe. Wamuha kwamurondera nkumu. Nimwerwariza. Nimwerwariza akagiza akakariyo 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 n'akanya nibaza kureeta akandi. Ikira mukazi. Bambika wareba noza kukira. Iwe ukore emirimo yawe. Ikira mukazi nimwerwariza. Tikumurwaza mihi hari n'omutwe ogurikukushaasha. Komuntare. Komuntare. Nzature mwana wange. Bisi komuntare kandi bakweta nobora he? Bisi ruhara waza kureta omubazi. Mwana wange. Mbwenu komuntare. Kankugambira ekigambo eki komuntare. Bisi omugambira ki omugambira ki reka kutiinisa omwana. Reka ngambire. Komuntare. Akugambira ki? Mureke eh, nashasha naza kukira omutwe nagwe omutwe nagwe shi nigwita omuntu. Mwana wangye kankugambire eki ekigambo. Mama ngambire. Ati. Mureke bisi tokura ngu omukazi nagyenda. Ruka ruka. Ruhara gwari nka Omukazi yagenda. omubazi. Noreeba ruka ruka. Mama. Omukazi yagenda okwo. Omukazi yagenda okwo. Ekira mukazi mama. Ekira mukazi. Aha, mami. Mami. Waza mami. Mami. Kira mukazi. Kira mukazi. Aha, tumutware omu irwariro, tumutware omu irwariro. Ahubwo gira ngu tumutware omunju. Ruka tumutware omunju. Kira mukazi. Ah, tumutware omu irwariro mama yaba kubi. Mama noreeba yaba kubi tumutware omu irwariro. Shwenkazi. Shwenkazi bambe tumutware omu irwariro. Shwenkazi. Eh, komuntare wasibota Nasibajya ijo mpagire ebintu mbibonire noreeba ah, de aka ka earring ako kureba nikarungi nikamakinga na sikati yawe okareeba kabonire Aka katabo nakazinga. akatabo Nka notebook. eh, yes notebook Na naka kacumu nangwe ebi. Ah, ati komuntare dindaho nekinkwenda kugambira ka necklace aka korikureba tokura wakateeka uniform yawe okobonire okurugirira buri mushaija weena ou orarabe nakuba nakuha sente nakuha sente nakuha sente Oh no. Konka shi nogira ngu nindonda sente nyowe. Aka ka notebook nakazinga kari aha beegi. Komuntare ebeeyi y'aka notebook ni mpango kwonka nanyenda nkakuheere busha na n'akacumu then tumanyane. Okumanya Eh, nyowe. tumanyana. Kandi komuntare muhara wa Byafandumu kandi already we ninkumanya. Hariho Tinkumanyisa okwemanya ebyo. okukukiraho. Tinkumanyisa ebyo. Kwonka nyowe niinyenda ngu tumanyane mbe boyfriend waawe obe girlfriend wangye. Reero nyowe komuntare mbe girlfriend waawe. Kiine ki? Tokukimanya ngu ndi omwana w'eishomero? Tokukimanya ngu komuntare n'omwana w'eishomero? Noogira ngu tinkweza tinkura ngu oine Aha, uniform. good. Hati nooteekateeka ngu komuntare ninshoma kutunga boyfriend? Nangwa bambe ngambira ebeeyi y'aka katabo. Ah, bakukikurunyenya mwana. Aya! We're jamming. I wanna jam it with you. We're jamming. Yes, my name is Joseph Bukenya. I'm an artist, I'm a visual artist. Been playing Super 3 for a while. Then they called me, I picked my number, then I won 1M. Here we are. This 1 million, just use it in my purchase some materials as an artist and also, yeah, have a drink a little bit for the weekend. Yeah, You're man. seated in Super Mount 3. Zion. Blessing. Buri